bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 25 di novèmber. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Angie Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba hunto cu Minister di Finansa lo trata diferente temanan importante pa Aruba den e proximo biahe pa Hulanda. Ademas, Rijksministerraad a aproba pa prolonga nombracion di Su Excelencia Alfonso Boekhoudt como Gobernador di Aruba pa un termino mas. Tambe, luz oranje ta sende dilanti Bestuurskantoor den conmemoracion di Dia Internacional pa Eliminacion di Violencia contra Hende Muher. Ademas, e keintura di Mundial ta sigui y awe Aruba tabata oranje oranje. Y den internacional, Portugal ta pone na prueba un siman laboral nobo di menos ora di trabou. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Otro siman, huntu ku Minister di Finansa Xiomara Maduro, Promé Minister Evelyn Wever-Croes lo ta na Hulanda pa atendé reunionnan riba e tema di rekuperashon di Aruba. Den e reunionnan aki, e mandatario lo kompartí kon Aruba ta rekuperando despues di e krísis di Covid. Promé Minister ta elaborá mas riba e temanan ku lo diskutí na Hulanda. Meta di e e bishitanan aki y tur e reunionnan aki ta pa presenta e plan di recuperacion di Aruba y mira unda Hulanda por yuda nos pa esaki por bay mas lihe. Si nos mira awor akinan esey lo ta e tema principal. Claro, lo tin otro temanan tambe pero e tema principal. Si nos mira con binti 23 ta proyecta di ta, e ta bo por weta cu e issuenan di mas grandi, e asuntonan di mas grandi cu tawata causa discusion entre Hulanda cu Aruba a wordo atendi cune. A wordo resolvi. Nan ta tres palabracion cu nos a haci cu Hulanda na 2018 ora nos a drenta gobierno. Nos a palabra cu nos ta bay yega na un surplus. Nos a yega na un surplus na 2019 caba. Lamentablemente 2020 apesar cu e ta mustra prometedor, nos no a logra concretise debi na e pandemia. Pero awor aki na 2023 apenas tres aña nos ta logra e surplus aki na y nos ta bek riba e trayecto di finansas públiko sostenibel ku nos tabata ta promé ku e pandemia. Tambe nos gastunan di personal ta sigui baha, esei tambe ta un palabrashon ku nos a hasi na 2018 i pues esei tambe ta algu ku ta resolví kon tal nos mantené e nivel ei. E di tres palabrashon ta lokual ku ainda nos no por kumpli kuné i esei ta e kuota di bo debe di bo GDP. I nos a palabrá na 2018 ku na 2037 nos tin ku yega 50% di nos GDP. Ku e debe gigantesko di Covid, e 906 mion ku nos a presta di Hulanda durante pandemia, nos no por yega e meta aki sin mas i p'esei nos ta bai Hulanda i nos ta bai presentá alternativanan i mira kon Hulanda por yuda nos ku esaki. Nos lo tin reunionnan ku entre otro Premier Rutte. Mi lo tin reunion kuné. Nos lo reuní tambe ku Minister di Finansas, ku Minister di Klimat. Nos tin tambe presentashonnan den Eerste Kamer, Tweede Kamer, e parlamentonan. Klaro nos lo ta na Raad van State, ku ta e organo konstitushonal mas haltu ayanan tambe. I nos lo reuní ku diferente otro instansia riba e tema finansiero, riba tema di kalkulashon i estadístika. Aparte di esei, nos lo reuní tambe ku e alkalde di Den Haag, burgemeester di Den Haag, riba koperashonnan entre e munisipionan, gemeentenan, i Aruba. Nos lo reuní tambe ku Centraal Planbureau pa yuda nos ku e kálkulonan ku nos tin mester. Rekenkamer semper mi ta bishitá i lo mi atendé tambe e temanan di relashonnan eksterior ku ta un tema ku ta kai bou di mi ministerio, Defensa, Siguridat Nashonal. I riba invitashon di Premier Rutte mi lo atendé tambe un reunion na Catshuis ku ta trata riba e historia di sklavitut. Esaki ta un invitashon ku mi a haya di dje i lo nos tei pa nos papia di esei. Nos ta ripará ku esaki ta un tema hopi importante pa Hulanda, talves akinan un poko ménos importante, pero no ta kita afó ku si pa Hulanda ta importante nos por duna nos aporte. E posishon di Aruba ta ku nos ta kontentu ku nos ta wòrdu envolví den e diskushonnan aki, Manera ku tur hende ta indikando, mas paisnan den mundo ta ofresiendo diskulpa pa ku e historia di sklavitut. Akinan na Aruba, Minister Xiomara Maduro ta esun enkargá kuné i un komishon ku el a instituí riba dje i nan ta hasiendo un tremendo trabou. Prome Minister Sra. Evelyn Wever-Croes a anuncia den conferencia di prensa cu diabierna 25 di november, Rijksministerraad a aproba e proposicion di gobierno di Aruba pa prolonga e nombracion di Sr. Alfonso Boekhoudt como gobernador di Aruba pa un termino mas. Prome Minister ta elabora mas con gobierno a yega na e decision aki. Awe mainta den reunion di Conseho di Minister di Reino na Den Haag a aproba e proposicion di Gobierno di Aruba pa prolonga e termino di Gobernador Alfonso Boekhoudt cu un termino mas. E periodo lo a vence 1 di januari di 2023, pero Gobierno di Aruba, mirando e experiencia di señor Boekhoudt, mirando e respet y cariño cu e ta goza di dje den comunidad di Aruba, nos a haci un apelacion riba Gobernador Boekhoudt pa sigui un termino mas. Gobernador Boekhoudt a acepta y ora nos a acerca Hulanda cu e proposicion akinan, cu awe a worde aproba den Conseho di Minister di Reino. Pues e di dos termino di Gobernador Boekhoudt lo cuminsa 1 di januari 2023 y lo termina 1 di januari 2029. Gobierno di Aruba ta felicita señor Boekhoudt cu e nombracion akinan y especialmente den nomber di pueblo di Aruba kier gradici Gobernador Boekhoudt pa su disponibilidad di sigui sirbi comunidadnan den Reino. Y un rato pasa a sende luznan oranje na bestuurskantoor den conmemoracion di e Dia Internacional pa Eliminacion di Violencia contra Hende Muhe. Gobierno di Aruba a uni hunto cu diferente fundacionnan pa asina trece mas concientisacion na e tipo di situacion cu ainda awendia hopi hende muhe y mucha muhe ta enfrenta den nos comunidad como tambe na henter mundo. E luz oranje lo corda nos tur pa uni na e causa y evita mas dolor den famianan. Cinco, cuater, tres, dos, uno. Laga nos mira si e luz oranje a ilumina bestuurskantoor pa asina aki Gobierno di Aruba ta uni na e gran causa aki awe nochi. Awe 25 di november 2022 ta un dia sumamente importante no solamente pa Aruba, pero pa henter mundo. Awe nos ta marca e comienso di un campaña Uni Bo Mes. Na 16 dia di activismo. Nacionnan Uni a señala 25 di november como Dia Internacional di Eliminacion di Violencia contra Hende Muhe y Mucha Muhe. Desde 2016, Fundacion Contra Violencia Relacional a uni su mes na campaña mundial yama Orange the World. Manera ta custumber, Gobierno di Aruba, FCVR y demas instancia ta uni hunto pa por ilumina nos bestuurskantoor den color di oranje, como señal cu nos, como pueblo di Aruba, ta uni su mes na e campaña mundial. Pero tambe como compromiso di sigui cu e lucha di por yega na Aruba na cero violencia. E violencia contra hende muhe y mucha muhe ta sigui ta un obstaculo pa por alcansa igualdad, paz, desaroyo y igualdad di derecho humano. Pa e motibo, nos di FCVR y demas instancianan presente, ta yama na union. Uni bo mes, pero no solamente di palabra, sino como compromiso y di curason y tuma accion. Aruba ta nos, nos ta Aruba. Ban pinta Aruba, oranje. 1 di cada 3 hende muhe ta bira victima di abuso. Pa dia, e 1 di cada 3 aki, 137 hende muhe cada dia ta perde nan bida debi na abuso, violencia den relacion. No na Aruba, mundialmente. 137 hende muhe pa dia ta perde nan bida debi na relacion cu nan tin. Esaki ta 1 pa cada 18 minuut ta perde su bida pa motibo di un relacion y violencia den relacion. Na Aruba, lamentablemente, nos tambe ta victima di caso di abuso, caso di violencia den relacion y caso di hende cu ta perde nan bida. Mi lo kier pa awe, di comienso di 16 dia di activismo e aña aki. Nos ta sende luz. Y ohala cu e luz oranje cu nos ta sende y tur caminda cu boso plama e luz oranje, nos por aumenta concientisacion. Tur hende ora bo wak e oranje y bo wak e luz e corda bo cu nos cada un tin un responsabilidad. Pasobra hopi hende rond di nos, cerca di nos, por ta pasando den algo asina. Awo, ta tin un tempo nos ta bisa nos no ta mete den bida di hende. Pero imagina bo si bo mete y bo salba un bida di un mama di dos mucha chikito. Ke men laga e aña aki nos dicidi pa nos mes, cada un kinan, cu a bin awe kinan, nos ta comprometi na e causa. Anto ban parti esaki cu mas hende, cu unda cu nos wak, sea ta e man oraño, e luz oraño, e paña oraño, e e ribbon, e cinta oraño. Pa esei ta no recorda nos na nos compromiso cu nos mester caba cu violencia relacional. Nos por, nos por, pero nos mester por hacié y papia cu mas hende di dje. E Secretario di Estado Alexander van Huffelen recientemente a haci un bishita na nos isla y durante e bishita aki Archivo Nacional Aruba a ricibi su bishita special di su persona. Durante su bishita a logra conoce un poco mas di Aruba su Archivo Nacional. Patrick Eferon tin tur e detayenan. Awe den oranan di e tardi, Archivo Nacional Aruba a ricibi bishita di Secretario di Estado Alexander van Huffelen. Durante e bishita aki señora Van Huffelen a ricibi un recorido cortico pa admira e diferente exposicionnan cu por encontra den Archivo Nacional. Ademas, hunto cu diferente miembronan cu ta forma parti di Archivo Nacional di Aruba, incluyendo miembronan di Biblioteca Nacional Aruba, a haña oportunidad pa sinta na mesa pa papia tocante e diferente iniciativanan cu ta tumando lugar pa loke ta trata e desaroyo di Aruba su Archivo Nacional. Telenoticia a acerca Secretario di Estado Alexander van Huffelen pa elabora ariba su bishita na e diferente islanan den Caribe cu enfoke ariba e bishita aki na Aruba. Ik ben inderdaad een, een ronde aan het maken langs een aantal van, van de eilanden van ons koninkrijk. Begonnen op Sint Maarten, waar we inderdaad gesproken hebben over klimaatverandering en over, over het, ja, het beheer van de afvalberg die daar is. Dat is wat mij betreft heel goed gegaan. We hebben daar samen projecten. We hebben ook op Sint Maarten en ook op Curaçao, het tweede eiland wat ik heb bezocht, niet alleen maar projecten bekeken, maar ook gesprekken gevoerd natuurlijk met bestuurders. En gesproken over het thema slavernijverleden, wat een groot onderwerp is, eigenlijk op alle eilanden en zeker ook in Nederland. En belangrijk om te bespreken. En datzelfde is hier vandaag aan, aan de orde, want ik ben heel kort eigenlijk maar dit keer op Aruba. Wel jammer, maar het is een kort bezoek. En ja, we zijn hier nu bij het Nationaal Archief, waar we net in een, samen met de, de Nationale Bibliotheek en andere stichtingen hebben gehoord over wat de Collection Aruba is. Een heel mooi project waarin ja, de digitalisering van de archieven plaatsvindt. En waarin het dus mogelijk wordt voor iedereen om thuis op de computer te zien wat er allemaal in het archief zit. En dat is natuurlijk heel belangrijk, want het wordt niet alleen maar gedigitaliseerd, maar ook toegankelijk gemaakt. Doordat er vertalingen zijn van die oude teksten, oude brieven, oude documenten die heel moeilijk leesbaar zijn soms, omdat het slordig geschreven is of om in een soort ja, Nederlands wat eigenlijk niet goed leesbaar is. En het is heel fijn dat daar heel hard aan gewerkt wordt om dat allemaal inzichtelijk te maken. Dat is heel mooi. Señora Van Huffelen ta splica cu un Archivo Nacional ta sumamente importante y ta menciona cu por ricibi informacionnan tocante esclavitud y hopi mas. Zo'n archief, dat is echt een, ja, vind ik echt een soort van, van grote schatkist. Hè? Er zit ongelooflijk veel mooi materiaal in over de geschiedenis van, in dit geval, het, het land Aruba. Vanaf eigenlijk al het eerste begin van, de, van dat hier mensen actief waren in het bestuur, de kranten, de foto's. Er is van alles te vinden. Er zijn natuurlijk ook hele belangrijke documenten in het kader van dat thema van het slavernijverleden. We hebben net een heel mooi register gezien van wie de tot slaafgemaakten waren die hier op het eiland aan het werk waren. En waarom dat natuurlijk ook heel belangrijk is, omdat ik begreep ook van veel mensen, ook vanuit de regering en anderen, dat eigenlijk dat slavernijverleden hier op Aruba niet zo'n groot onderwerp is, niet zo speelt. Terwijl we hebben gezien, en dat dat blijkt een van de laatste bevindingen uit het archief te zijn, dat voor een hele lange tijd de inkomsten van het land voor een groot deel bestonden uit belastingen die werden geheven over mensen die tot slaaf gemaakt waren. Mensen die in het huis werkten van mensen die, sla die slaven die tot slaafgemaakten in dienst hadden. En dat is denk ik ook wel heel belangrijk om dat te zien. En nu ook gewoon te kunnen opzoeken. Ook als je hier woont, wel, wat is er nou precies gebeurd in ons land en wat voor rol speelt dat? En ook wat voor rol speelt dat in de persoonlijke geschiedenis bijvoorbeeld? Señora Van Huffelen ta agrega tambe e motibo cu ta pone enfoke ariba e tema di esclavitud den e ultimo añanan. Ja, dat is eigenlijk ook al vooral zien we omdat het voor heel veel mensen een ongelooflijk belangrijk deel is van hun geschiedenis. En zeker hier op de eilanden speelt dat een rol. Maar dat is ook in Nederland zo. En we weten dat volgend jaar wordt, herdenken we, 160 jaar geleden is slavernij afgeschaft. Maar we weten dat eigenlijk nog heel veel onbekend is over wat het betekent voor mensen persoonlijk, wat het voor hen persoonlijk betekent. En, en dat is vaak heel groot. Maar ook wat het betekent voor de verhoudingen binnen de maatschappij, in het land. En daar willen we graag heel veel meer aandacht aan besteden. En dat doen we in Nederland ook, omdat de regering heeft gezegd dat we heel graag een reactie willen geven op een rapport dat geschreven is over dat slavernijverleden. En waarin erkenning een hele belangrijke rol speelt. En het ook met elkaar veel meer leren, ja, leren weten over wat er gebeurd is in het verleden en wat dat ook nog vandaag de dag betekent. Ami ta Patrick Evron pa Telenoticia. Y ora nos bolbe, Aruba Bank ta honra su empleadonan di un manera hopi special. Ademas, Kiwanis San Nicolas ta conta di un seminario interesante yama Boys to Men. Nos ta conta bo mas di esaki aki un rato, keda cu nos. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. Nos ta kla! Aruba, abo ta kla? Aruba Kaizen Soca Monarch Festival ta drenta bario! Musica lo ranca sali 26 di november den centro di bario Brazil! Oh yes, it's the biggest music festival here on the island. Hey, e pre-finals di Kaizen Soca Monarch lo tembla bo bario! Dianan 12, 19 y 26 di november. Cumpra bo ticket via pay dot away of na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz y tambe Citgo Essoville. Package tickets pa tur anochi lo ta available na balor di 50 florin y ticket pa cada un anochi lo ta solamente 20 florin. So people get ready, it's the Kaiso and Soca Monarch Pre-Finals y den Bario, here we come! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Presented by Aruba Bank, Balashi Brouwerij, Setar NV, Stichting Musica en Elite Productions. Arjen is preparing for the shot. And it's a goal. E luna di november ta un luna special pa Aruba Bank. E Departamento di Recurso Humano di Aruba Bank a organisa diferente actividadnan pa mustra aprecio na empleadonan di e compania. Suzette Bareño di e Departamento di Recurso Humano di Aruba Bank ta elabora mas ariba e iniciativa aki. Wel e luna aki nos ta dedica na nos empleadonan, caminda cu nos kier saca nan un tiki for di nan rutina diario y pa asina aki duna nan e aprecio y e atencion y dedicacion cu semper nan ta bin ta dunando nos pa ya pa hopi aña caba. Dus e luna aki nos ta dedica full na nos empleadonan. Mi ta kere Aruba Bank ta hopi inovativo den hopi idea y esaki tambe ta un di nan. Nos a opta e aña aki pa dedica full e luna, normalmente nos ta haci'e un siman pero e luna e aña aki nos a dicidi di haci'e pa un luna pa asina ki duna nan mas atencion pasobra nos empleadonan ta traha asina duro, nan ta asina dedica, e comunidad mester di nan pa hopi tempo mas dus nos a dedica un luna na nan. Inisiativa aki a hasi ke e koleganan aki di Aruba Bank kier un tiki mas. Nan ta sumamente felis i hopi satisfecho. Nos a haya super bon reakshon. Nos a haya hopi reakshon pa nos team tambe di Human Resources kaminda ku e e ladiesnan ki a traha asina duru pa pone e programa aki den otro ku hopi dedikashon, hopi detaye i naturalmente nos ta wòrdu sostení pa nos gerensia tambe ku ta duna nos ful e libertat pa asina ki nos por hasi Fantasiá i hasi tur kos akinana a base di nos pilarnan ku nos tin. Awe nochi nos ta bai klousurá nos luna di apresio pa nos empleadonan ku un tremendo evento kaminda ku nos ta bai rekonosé nos empleado di aña, tanto empleado ku ta traha pa e klientenan den front i tambe den back, pero tambe na e lider di aña i nos ta bai rekonosé naturalmente e team di aña tambe. Nos ta bai tin diferente premio, diferente dedicacionnan, nos ta bai tin tambe empleadonan cu nos ta bai duna un gradicimento, un reconocimento pa nan añanan di servicio cu nan ta nan ta cu Aruba Bank. Y mi mester bisa ta empleadonan cu tin mas cu cuarenta aña trahando na banco, dus ta full nan bida nan a dedica na banco. Dus awenochi nos ta bai celebre hunto cu tur empleado di banco, cu gerencia y asina ki dedica e E clausura aki na tur nos empleadonan. Pa clausura, mi kier yama danki na tur mi coleganan pa boso esfuerso y dedicacion di tur dia. Un otro evento cu Kiwanis Club of San Nicolas lo ta organisando t'e Boys into Men. Esaki lo tuma lugar djasabra awor na Jolafei Sport Park y lo termina na Filomena College Mavo cuminsando for di nuebe or di mainta te cu dos or di atardi. Nigel Figaroa di Kiwanis San Nicolas ta elabora mas riba e evento aki. Djasabra awoki nos tin un evento ku ta yama Coaching Boys into Men. E ta nos segundo edishon pa e aña pa nos komo klup. E ta bai ta djasabra awoki kuminsando di nuebe or na Filomena Jolawijs Sport Park i lo kaba na Filomena College. Esaki ta pa spesialmente pa nos hóbennan. Masculino cu ta entre diesdos cu diesshete aña y durante e dia aki nos lo haci nos ta bay tin diferente charla di diferente hendenan conoci den nos comunidad cu bijvoorbeeld nos tin Egmond Molina, Atanira Janira Eisden, Dwight Kock, dispensa, James Snake y tambe Lito Laclay cu lo elabora riba diferente topico cu e mucha hombernan aki pa por guia nan di un manera positivamente pa nan por ta un role model tambe den nos comunidad cu e educacion aki. Cu esey tambe nos kier a haci un yamada na tur mayornan. ku por ainda inskribí nan yu, nan yu mucha hòmber. Otro aña na luna di mart nos lo tin unu ku ta Raise as Princess into Queens ku lo ta pa e e damasnan. Pero e biaha akinan nos ta pone nos atenshon riba e mucha hòmbernan, vooral ku ta e luna di hende hòmber e e luna aki di novèmber. I p'esei e ora ei nos kier a yama hasi un yamada, por pasa riba nos Facebook page Kiwanis Club of San Nicolas, anto e riba lo wak e poster di Coaching Boys into Men, anto lo por inscribí nan yu hòmber te ainda pa djasabra awo. E entrada ta gratis, dus nos no ta kobra pa esaki. I aki un rato, expo úniko What's Left to Capture a yama atenshon di tur bishitante na Atelier 89. Ademas, Kaiso den Soca Monarch Pre-Final ta wrap up na Centro di Bario Brasil. Nos ta bek mesora. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gaina di bia. Un di e gaina? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Bida ta drai rond di e momentonan inolvidabel. Awe e ta hasi aña atrobe. Nuebe aña. Tempo ta bula. Mi welo a yega di bisa mi, tur kos tin su tempo. Pues gosa di tur momento. Stap pa stap mi ta forma mi bida. I awor mi tin un baby na kaminda. Huntu ku APFA mi ta krea siguridat pa mi famia. No solamente pa despues, pero sigur awo ku mester hasi nos kas mas grandi, mester refinansiá nos hipoteka. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Relax into the comforting scent of Beep Cotton Flower Air Freshener. Put the finishing touch on your personal sanctuary with Beep for a happy, healthy home. You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller. It visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. I riba djaranson 23 di novèmber na Atelier 89 Punto di Beyesa Arte Aruba a tuma lugar e eksposishon What's Left to Capture, What's Worth to Preserve. Aki bishitantenan a presentá pa mira diferente arte ku e partisipantenan di un workshop a eksponé. Patrick Everon tin e detayenan. Resientemente, artista húngaro Kristina Zika a disidí pa bishitá Aruba pa ofresé kuater siman di workshop na Artelier 89 Punto de Bellas Arte Aruba. Durante e workshop aki, partisipantenan a krea nan mes un obra di arte eksperimental bou di guia di Kristina i asina aki por a eksponé tur e obranan aki pa e pueblo di Aruba por disfrutá di nan. Artista Kristina Zika ta elaborá mas ariba e workshop aki. The workshop was based on a title What's Left to Capture, What's Worth to Preserve and this is from a personal inspiration and motivation to question um, how do we deal with or how do we treat photographs on a daily basis. Um, perhaps as you know, everyone has an iPhone, everyone has a digital camera, and we are just clicking every single day hundreds of thousands of photos without even looking at back at them and thinking about the memories or thinking about the moments that they represent. So my workshop was basically um, conceptually questioning and thinking about what is left to capture, what is still worth to preserve, and why. Um, what I added to the course was a technical element of alternative photography, um, whereby we have been using uh, light-sensitive emulsion to treat different surfaces. And mix the digital photos with physical means and matters and create a new medium as an art piece or as an alternative photography mixed media piece. Manera menshoná, esaki ta un konsepto di arte no muchu komun i esaki ta un sorpresa pa e kursistanan. Cristina ta menshoná ku e kursistanan ta ta kurioso si pa haña sa mas tokante e tipo di arte aki. Of course when you talk about a new concept or you show a new medium and technique, there is always questions and raised eyebrows, thinking why do we do this or what's the purpose of it. But I think the real question is what does a photography or what does a photo for you mean and how can you translate that meaning to others and how can you explain your feelings and motions and emotions what a picture and photo represents to you for others. So it was definitely a challenge in a sense of like it was all new. However, my participants were very open and they were very curious and this is something very interesting to do in a dark room. So all the settings and all the technical part is very intriguing. Hence we had a really amazing time and I believe that the participants enjoyed the course as much as I did. Judith Welleman, ku ta un di e partisipantenan di workshop What's Left to Capture, What's Worth to Preserve, ta konta un tiki tokante e eksperensia i e resultado di e workshop aki. E obra aki a wòrdu kreá na momento ku nos mester a skohe pòtrètnan pa nos print. So mi a skohe happy moments di famia, kaminda nos a pasa momentonan agradabel, nos a hari, nos a have fun i rekuerdonan a wòrdu, nos a tuma un shot di nan i mi kier a usa eseinan pa print nan, anto mi a skohe e kaha di kuminda dor ku E kurso anterior nos a usa spices, tambe ta tin di haber ku kuminda. Hopi biaha mi ta traha ku intuition, ku intuishon. Anto mi ta bai ku e feeling i tambe si tin un imagen ta presentá den mi mente mi ta mi ta usa tur eseinan i i eseinan ta tur lokual mi a usa ku mi kier a djis un mensahe patras di e Tur locual cu m'a crea, dus cu cu nos tur ta ser humano, anto pa nos por conecta cu otro. Ami ta Pedro Iveron pa Telenoticia. Aruba Kaiso en Soca Monarch ta den full swing. Ya caba e di dos anochi di pre-finals a tuma lugar na centro di bario Playa Pabao. Y djasabra awor e di tres y ultimo anochi di pre-finals lo tuma lugar na centro di bario Brazil. Stichting Musica a trece un concepto nobo pa cu e festival pa asina duna e produccionnan nobo cu ta worde presenta pa binti 23 mas cobertura durante luna di januari prome cu e anochi final di contest tuma lugar. Músikonan a bin bon prepará p'e pre-finals. Ban mira un tiki di loke a pasa durante e di dos anochi di pre-finals. Aruba Kaiso and Soca Monarch. E di dos anochi di pre-finals di Aruba Kaiso and Soca Monarch a tuma lugá na sentro di bario Playa Pabou, na unda sinku banda a trese hopi ambiente ku nan letranan i areglonan kontagioso. E anochi a konta ku prestashon di dieseis kantante ku a presentá un total di dieseis soka i un kai. N-Fusion a kompañá Saucy, Leerod, The Commissioner, Aimee i Kulchaman riba senario. Sigui pa Sound and More ku Casper i e banda Sowona ku e kantante Djedje. Youth Extreme a representá nan bario ku Big One, Bourbon, Razor Sharp, Stewie i Mikey. I na final di anochi, Buleria presenta cu Rocco Flavor, Francois, Oye Mikey y Budila. E anochi a wordo dedica na e baluarte legendario di districto di Oranjestad, señor Etty Toppenberg. Pa mas detayes tocante e pre-finals di Aruba Kaizen Soca Monarch y di e cantantenan y bandanan cu ta participa, bishita e Facebook page di Stichting Musica. Djasabra awo, dia 26 di november 2022, e di tres y ultimo anochi di pre-finals di Aruba Kaizen Soca Monarch lo tuma lugar na Centro di Bario Brasil. Pa solamente 20 florin di entrada, pueblo di Aruba por bin presencia y apoya Musical Time, Hot Ones Band, Azucar Band y Groove Master. Ami ta Patrick Everon pa Telenoticia. Y siguientemente Monseñor Luis Seco tin algun palabra pa e comunidad di Aruba pa e cuminsamento di e temporada santo. Y mas acurato Beyond Sport ta cla pa realisa otro hazaña historico e fin di siman aki. E fanaticonan rond di mundo y na Aruba ta keto bay den e caintura di Copa Mundial 2022. Nos ta bek mesora cu mucho mas informe. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié. I tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellares Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia! Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora! Pa mas informacion pasa Stellares Casino VIP booth. Hoo bo! Cu Stellares Casino si mi ta gana! Santa Claus a yega Aruba y bon carga! Net p'e temporada mas dushi di aña cu Febreze The Holiday Collection. Cuatro aroma exquisito pa bo ta the hostess with the mostest. Yena bo hogar cu aromanan dushi manera fresh baked vanilla, cranberry tart of e aroma navideño di apple cider y winter spruce. Refresca bo cas, elimina olornan desagradabel y agrega mas alegria na bo dianan di fiesta cu Febreze Holiday Collection. Obtenibel na bo supermercado preferi. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Racing Hope for All, un hazaña di Dijondrick Jacobs y Brainerd Lampe di Team Dijondrick. E hazaña aki ta pa recauda fondo pa asina Dijondrick por haya bek su terapia necesario. Debí cu Dijondrick a cumpli diesocho aña esaki no ta wordo cubri mas. Tambe e recaudashon di fondo ta pa yuda otro muchanan di Beyond Sport Limit Foundation. Damaris Ridderstap di Power FM ta elaborá mas riba e hazaña aki ku ta ku tuma lugar djadumingu awor. Djadumingu awor ta bai tin Racing Hope for All. Kaminda dus ku Dijondre ku Brainer ta bai hasi triatlon. Den boto chikito asina kinan, e landamentu asina ta kuminsá. Brainer ta haña un faha ku kabuya, asina ta trèk e boto chikito ei manera un Un rubber bootje m'a wak ultimo ku tabata un punto nuebe kilometer nan ta bai landa. Despues ta subi bais, anto e ora subi bais nos ta pasa aki dilanti tambe na Power Avenue i nan nos kier a invita pueblo dus pa pasa i hasi boso donation pa asina ei e fundashon por haya pa Dijondrick por kuminsa su terapia bek. Despues ku el a hasi diesocho aña A stop di dun'é terapia. Anto terapia ta kosta hopi plaka, dus esei kier pa e kuminsá ku terapia bèk i yuda otro muchanan ku e fundashon dus di Beyond Sport Limit Foundation. Ta bai tin otro lugá tambe unda ku bo por hasi bo donation, na San Nicolas Rotonde, na Santa Cruz, Imelda Kleuterschool henter dia. I akinan na Power FM nos lo ta kuminsá desde ocho or ku Glenn Penn, despues dies or ta sigui Tyson, desde un or pa. En adelante Ralph hunto cu Antron, nos ta bay tin tambe Tio Ruben su G-Force cu ta bay join nos ki dilanti y nos ta bay ta cu Buzon, cu Tentjes, Pepito's Takeaway tambe lo tey pa asina cu refreshments, cu lekkers y tambe ta bay pa e bon causa aki. Dus nos ta invita tur hende pa bin join nos ki dilanti. Team Caiquetio tambe lo tei pa asina ei yuda nos rekoudá fondo. So ta bai ta gezellig, ta bai ta leuk i ora ku nan pasa aki dilanti tambe nos ta kla pa sigui duna nan e forsa pa sigui ku e resto dje dia pasobra ta di dies or, no diesdos or, mi ta kere banda di sinku or seis or nan ei por ta nan tin pensá di kla. Dus e ta bai ta un dia hopi pisá i nos ke hasi el un dia leuk tambe pa asina rekoudá fondo pa nan. Dus basikamente fondo ki ta pa e por sigui haña su terapia pasobra awor e no ta wòrdu kubrí mas dor ku el hasi diesocho aña, korekto? Eksaktamente, inkreibel pero e bèrdat. Ora ku el hasi diesocho aña a stòp di dun'é terapia, anto e ta tres aña kaba. E terapia ta kosta basta plaka i dor di esei nan ke rekoudá e fondo, pero tambe pa yuda otro instansianan i pa haya mas stul, por ehèmpel na pa pa otro muchanan ku no ta kapas. Anto Dijondre tin tin opshon pa bai biba afó na Hulanda unda ku kisas e por biba un bida mas kómodo. Anto e ke men no, e no kier esei, e kier e kier pa E habri e caminda pa haci pa ta e cambio akinan na Aruba, dus pa yuda otronan. Dus e ta un super bon causa y nos ta invita boso pa join nos akinan na Power Avenue djadomingo awo of na cualkier dje otro lugarnan pa haci bo donation. Riba pay dot away tambe bo por haci esey y check nan out ariba Team Dijondrick riba loke ta Facebook. Y nos ta sigui mesora cu e segmento di Copa Mundial 2022 na Qatar presenta pa Aruba Bank, Tele Aruba y Setar. Awe a haya un bista den e benta di tickets pa e Mundial como tambe haya sa pakico Ronaldo a bira emocional ora el a scucha e himno di Portugal. Y tambe Hulandesnan a pone ambiente na Qatar, pero aki na Aruba tambe e leonnan oraño a los. Aldrich Werleman ta hiba bo den e furia di Copa Mundial 2022. E segmento Copa Mundial 2022 na Qatar ta presenta pa Aruba Bank, Tele Aruba y Seitar. E benta di tickets pa e Copa Mundial di FIFA na Qatar a surpasa e tres miyon y e cifranan di asistencia ta na 94% despues di e prome buelta. Asina un ofisial di FIFA a laga sa resientemente. E partido ku mas asistensia tabata den e stadion Lusail riba 24 di novèmber, ku un total di 88.103 pa mira Brazil gana Serbia 2-0. FIFA deklará tambe ku mas ku 98.000 fanátiko a asistí na e Fan Festival na Doha djaweps último. Por bisa ku e fanátikonan ta all out. I den e partido ayera di Portugal kontra Ghana por a mira un Cristiano Ronaldo bastante emoshonal na momento ku e himno nashonal di Portugal tabata zona riba kampo. Hopi a spekulá ku por ta esaki tin di aber ku e terminashon di e kontrakto ku e ekipo di futbòl Manchester United. Esaki no a kaba di un bon manera, Mirando cu den un recien entrevista cu periodista Piers Morgan, Ronaldo a laga sa cu e club a traicion'e. Ademas tin algun portal riba medio social a comenta cu muy probablemente esaki lo bira e ultimo mundial pa Cristiano Ronaldo, aunke cu e estrella di futbol a laga un record nobo den mundial aki. E astro ta bira e prome hende homber cu ta score gol den cinco Copa Mundial di FIFA. Ronaldo a logra esaki ora el a score despues di un penalty den e 65 minuut di e wega contra Ghana djaweps ultimo. E ganador di e cinco Balon di Or a score un gol den 2006, 2010 y 2014 y agrega cuatro gol mas den e Copa Mundial 2018 na Rusia, pa un total di ocho gol den su carera. E Leonnan Oranje a dominá awe na Doha, Qatar. Un apoyo total pa e selekshon hulandes ku a enfrentá Ecuador den di dos buelta na e stadion Khalifa na Al Rayyan ku ta akomodá 40,000 fanátiko. E partido mes tabata difísil, e resultado a keda unu unu. Ambiente oraño oraño den kayanan di Qatar. Meppel. Heiloo. Bergharen. Waar woon jij? Ik woon in Qatar. Ik ben piloot voor Qatar Airways. Als Nederland doorgaat naar de finale, ik heb tickets, dus dan ga ik daar naartoe. Je weet nu al dat je erbij zult zijn als Nederland de WK-finale haalt. Finale, absoluut. Dit jaar gaan we winnen. Absoluut. Pero no solamente na Qatar a mira e ambiente hulandes, sino Aruba mes tabata oranje oranje boven. Fanaticonan a sali raha raha den tur skina di Aruba pa apoya Madre Patria su seleccion. Tele Aruba a haci un recorido na varios establecimento pa check out e ambiente. Edgar Davids. In principe wel een overtreding, maar wordt erin gegooid. Dumfries wil liever een vrije trap. Maakt niet uit. Balbezit is er. En zo zitten we toch in de laatste. Ingooi blijft wel gewoon staan. Estupiñán. En de dag voor aan de bal, maar voorlopig is het vooral zonde. I nos kolega di Bandeirantes na Brazil, Dan Sester, ta duna nos un bista den e furia di Mundial na Brazil. Politica ta mezcla cu futbol, pero tog Brazileronan sa bon con pa separa deporte for di politica cu un Adelante Dan. Saludos. Algunos simpatizantes de Lula da Silva dijeron que no iban a vestirse de amarillo en este mundial debido a que este color ha sido usado por partidarios de Jair Bolsonaro. Pero la gente de este país dividido parece que supo separar la política del deporte. Y lo que hizo el delantero Richarlison convenció a todos de que ya no hay una Neymar dependencia en la selección. Humo de paz y unión, todos con los colores de la bandera nacional. Hasta los lucían los perros. El día del debut fue casi un feriado nacional. Muchas empresas liberaron la mayoría de sus funcionarios para ver al partido ante Serbia. Así quedaron las calles y bares en todos los rincones de la nación. Sao Paulo, Río de Janeiro, Porto Alegre, Belo Horizonte, Santos, Manaus. Tras las sorprendentes derrotas de Argentina y Alemania, la ansiedad cada vez que el balón no entraba al arco era inevitable. En la segunda mitad, por fin Richarlison le dio a la fanaticada la oportunidad de gritar gol. 11 minutos más tarde, el delantero del Tottenham de Inglaterra anotó no solo otro tanto, sino firmó una obra de arte que volvió eufórica a la nación más grande de Latinoamérica. Richarlison com certeza, né? Según este hincha, Richarlison está llevando a Brasil en la espalda. Se esperaba al menos un gol de Neymar, pero él solo se preocupa en lanzarse al campo. De manera general, hay preocupación con la estrella del Mundial que salió del terreno de juego con dolores en su tobillo. Pero por ahora el protagonista es otro. Este carioca dijo que el 9 será el artillero del Mundial con 8 goles. 8 gols! Por lo tanto, todos están en modo Richarlison, conocido nacionalmente como La Paloma. Bueno, debemos mantener los pies en la tierra con la selección. Pero si hubiera un mundial de celebraciones de los hinchas, les puedo garantizar que Brasil ya está en la final. Reportó desde Sao Paulo Dan Sister. Ami ta Aldrich Werleman pa Telenoticia. Aruba Bank, Telearuba y Setar a presenta Copa Mundial 2022 na Qatar. Y den nos segmento internacional, situacion di migrante na Merca ta alarmante y pa seguridad Texas ta manda tanke di guera na e frontera di Mexico. Ademas, grupo di persona na Virginia ta duna honor na e victimanan di e tiroteo na Walmart. Mientras cu den Mundial di Futbol hopi expectativa pa e wega di mañan di Argentina contra Mexico y Portugal lo cuminsa otro aña cu ensayo piloto di siman laboral nobo na unda lo traha cuatro dia sin recorte di salario. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Diez vehículos blindados de transporte personal utilizados normalmente en escenarios de guerra y también conocidos como tanquetas han sido despachados a la frontera sur de Estados Unidos al tiempo que se ha registrado un aumento de los sobrevuelos y la seguridad en la zona por parte de militares de Texas. La Guardia Nacional de Texas está tomando medidas sin precedente para salvaguardar nuestra frontera y para repelar y hacer retroceder a los inmigrantes que intentan cruzar la frontera ilegalmente. Ante el anuncio, el gobernador respondió a La Voz de América el propósito de su uso. Algunas veces estarán en movimiento, otras veces estarán estacionarios. En ocasiones se usarán para otras actividades. La presencia de vehículos de combate con capacidad de usar fuego directo resulta amenazante y Terence Garrett, profesor de ciencia política de la Universidad de Texas en Río Grande, la califica como desproporcionada, porque es una de las zonas más seguras del país. Solo porque vienen los migrantes. Ciertamente no necesitan vehículos blindados, porque en primer lugar no pueden llevar a mucha gente, si es que se fueran a usar. De todos modos son vehículos militares. Y recuerda el más reciente episodio de presencia de la Guardia Nacional con la implementación de caballos, por la que varias críticas fueron elevadas al mostrarse agresivos con los migrantes. A nivel internacional fue un desastre en materia de relaciones públicas para Estados Unidos, pero para el gobernador de Texas, esta fue una oportunidad para mostrar que es fuerte en temas fronterizos. A la fecha, según datos publicados por el gobernador en el marco de su plan bandera Lone Star, 21.900 arrestos se han hecho efectivos y se han incautado 352 millones de dosis de fentanilo en la zona fronteriza entre Texas y México. Devastated family and friends gather outside where their loved one was killed. While members of our community grieve, local lawmakers are also feeling the weight of this tragedy. Just two days ago, they had their family members with them, and now there's an empty seat at the table. State Senator L. Louise Lucas of Portsmouth got a bit emotional as she described the overwhelming response while she was out shopping for some last minute Thanksgiving items. Everybody who approached me, the first thing out of their mouth was, mass shootings has to come to an end. On this sunny Thanksgiving Day, President Biden met with first responders in Kentucky and vowed to make a renewed effort to ban assault weapons. Access to firearms, period, is just too easy. And that is the problem because not all people who are killed in mass shootings die by these long guns. They are often a pistol or a handgun. But right now, nothing's been filed, but I'm fairly certain that there will be bills filed because I personally intend to file some. On this Thanksgiving Day, we saw families showing support at the growing makeshift memorial outside Walmart. Meanwhile, investigators are doing what they can to answer some of the many questions that remain. It appears they are being thorough. We even saw FBI agents gathering trash cans in the parking lot. Senator Lucas told me that Walmart executives reached out to her about beefing up their vetting process as well as their local resource center for associates. Gran expectativa por el partido entre la Argentina y México tiene que ver, claro, porque los dos se juegan la suerte de la clasificación a los octavos de final del Mundial de Qatar. La Argentina arrancó mal, perdiendo de manera inesperada contra Arabia Saudita cuando todos contábamos que la Argentina iba a ganar, iba a llegar a este partido eh, sobrado y con otras posibilidades de clasificación. Scaloni no definió el equipo, hay confianza en que Leo Messi llegue mucho mejor a este partido contra México que lo que llegó al partido contra Arabia por esta molestia que arrastra en el solio. Argentina se juega mucho, la gente está expectante, la gente todavía cree en la selección argentina. En el fútbol no hay nada escrito, los partidos se juegan y se ganan en la cancha. La Argentina tiene la expectativa de mejorar futbolísticamente y poder conseguir el triunfo contra México que le permita ir por la clasificación en el último partido del grupo ante Polonia. El proceso de selección de las empresas candidatas comenzará ya el próximo enero, pero no será hasta junio, seis meses más tarde, que se pondrá en marcha este programa piloto incluido en los presupuestos aprobados este viernes en el Parlamento portugués. Un programa que afectará finalmente solo al sector privado y que tratará de poner a prueba esta semana laboral de cuatro días sin alterar las remuneraciones de los trabajadores. Serán los empresarios y los empleados los que deberán negociar de cuánto será esa reducción de la jornada, que podría pasar de las 40 horas semanales actuales a entre 32 y 36 con el nuevo modelo. El gobierno portugués ya ha dicho que no dará ayudas económicas a las empresas candidatas, pero sí ofrecerá asistencia técnica para tratar de resolver algunos problemas de organización que puedan surgir a lo largo del proceso. Y es precisamente esa falta de financiación pública lo que preocupa a los empresarios, que aseguran que no es el contexto económico adecuado para poner en marcha una iniciativa como esta. Los impulsores de la iniciativa aseguran que el rendimiento de los trabajadores no se verá afectado, a pesar de que trabajarán menos horas, porque estarán más concentrados y más motivados para lograr los objetivos de sus empresas. Desde Lisboa, Lucas Font para Telearuba. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi y un djis aki Magio di Pasco ta live y directo for di Lenny's Boutique cu hopi sorpresa. Y pa loke ta e partidonan mañan den Copa Mundial binti binti dos lo tin cuatro wega mañan cu ta Tunisia contra Australia. Poland contra Saudi Arabia, Francia, Dinamarca y finalisando cu Argentina contra Mexico. Pues, Telaruba, e canal di Mundial lo transmiti tur cuatro partido aki iniciando for di seis ora y mainta cu nos panel local di narador y comentaristanan experto den futbol. Pues, sintonisa Total pa Copa Mundial 2022 exclusivamente aki na Telaruba. Pasa un feliz weekend!